Ndasuriye kubakaze shuti banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro dutambutsa kumuresha ko yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko mu rurimi rw'ikirundi. Nabahaye mwiriwe rero abane nabo ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye. Iri ni iteka no muri zo ntangere by'usubira kubaha yambu banywanyi ba Isange TV imbonesha kuri mwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezwe ko gatanu kuri gatanu. Reka ronda bahikaze amakuru n'ibiganiro tugira tubashikirize muri uyu mugoroba. Mugiye rero Papa Francisco yamaze kuryamira ukuboko kw'abagabo kuri ubu ngubu iperereza rikaba ryatanguye hamenyekane ngo icoba acishe uyu mweranda w'i Vatikano. Namakuru rero duhawe n'amasoko yacu ku byiriwe biravugwa nkuko ku mbuga nkoranyambaga byiriwe bivugwa ko Papa Francisco yaba yamaze kuryamira akabago k'abagabo. Gusa kuri ubu ngubu hari abamaze gutabwa muri yompi kugira ngo hamenyekane uwo yakoze iryo shano nyene akaba yagize uruhara mu urupfu rw'uyu mukozi wa Eklezia Katolike. Nkuko vyamye rero bishikirizwa mu makuru yacu byiriwe biravugwa na hirya no hino, reka tubashikirize rero ibyavuye ibyo twakuye ukimenyesha amakuru TV5 Monde. Kuri ubu rero abanyafrika mu bafise amahirwe yo gusubirira Papa, inkuru yamaze gukwira isi yose ko Papa Francisco yamaze kwitaba Imana ku myaka 88. Papa yitavye Imana ari mu gihe c'akaruhuko ko gutora imitende periode de convalescence mu gihe yaheruka kumara ukwezi kurenga agwariye mu bitaro. Papa Francisco yari aherutse guhamagara abakaridinari mu nama atavuze igihe izokoranira, mu gihe ku rutonde rw'ivyigwa handitswe ko ngo azoba ari akaryo ko kwiga iyandikwa mu gitabo c'aberanda ry'amazina mashasha. Byanugwanugwaga ko Papa ashobora guca atanga imihoho. Mu bavugwa ko rero bashobora kumusubirira nkuko tubikesha TV5 Monde itanga amazina abiri y'abanyafrika, Fridore Ambongo Besungu musenyeri wa Kinshasa ari mu rwego mpuzamajambo rwa Vatikano, niwe musenyeri wa mbere wo muri Afrika amaze kuja muri ico kibanza. Fridore Ambongo bikavugwa ko anakundwa cane na Papa. Mwibanga Papa Francisco yoba amaze kuvuga kenshi ko yishimira ibikorwa vya politike vya Karidinali Ambongo na cane cane ku ruhara yagize mu matora ya 2019 mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, aho yabaye n'uhuza abanyapolitike biciye mu nama y'abepiskopi Katolika bo muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Uwundi avugwa ni Robert Sala, umukaridinari ava muri Guinea, yagizwe rero karidinari na Papa Benedicto wa 16 mu mwaka wa 2010. Uyu rero ntiyigeze areka mu mwaka wa 2010 nyene, uyu ntiyigeze areka kwerekana ko atabona kumwe ibintu na Papa Francisco. Mu ntango y'uburongozi bwa Papa Francisco, aba bakaridinari ba Afrika bari bafise uruhara ruto muri Vatikano, ariko bakaba bagiye bariyongera uko imyaka yaheze. Ubu ni abakaridinari 29 bavuye muri Afrika, aho baserukira abakristo imiliyoni 250 nkuko bishikirizwa. Bikaboneka ko rero kazoza ka Eklezia Katolike katoshoboka batarimwo. Reka tunyarukire mu yandi makuru n'ubundi kubiriko biravugwa ngaha mu Burundi. Mu Burundi hari ibyashikirijwe na Gelase Daniel Ndabirabe ku wa 18 ndamukiza 2025 igihe umushikiranganje w'ikigega ca leta
yariko atanga icegeranyo cerekeye amafaranga leta yakoresheje mu mwaka wa 2023 ndetse na 2024 hamwe ndetse no kwihweza uko igice ca mbere cyo mwaka ngengabutunzi 2024 ndetse na 2025 cagenze. Umukuru w'inama nshingamateka akaba yasavye umushikiranganje w'ikigega ca leta koko yofashanya n'ubundi bushikiranganje gushira mu ngiro umugambi wa budget programme kuko atagihugu na kimwe cateye imbere kitawukoresheje. Yavuze ko basaba umukuru w'igihugu ndetse n'abashikiranganje n'abandi bayobozi b'amashirahamwe canke abanyamabanga ntayegayizwa ngo badashaka gukurikiza budget programme mu gushaka kuguma kubasubiza muri budget moyenne ngo bamenye ko bamenyekane bavemwo. Nestori Ntantuye umushikiranganje w'ikigega ca leta akaba yamenyesheje ko habaye akarusho k'ibice 4.12% ku mafaranga yari yategekanijwe mu mwaka wa 2023 na 2024 nayo uruhombo leta yagize muri uyu mwaka wa 2023-2024 akaba ari miliyaridi 426 miliyoni 519,730 ndetse n'amafaranga 789 y'amafaranga y'amarundi. Reka tunyarukire mu yandi makuru kandi ariko aravugwa ijya nino hatandukanye. Tunyarukire mu Muyinga, abanyeshuri b'abakobwa baratinya gukoresha uburyo bwo gukinga gusama inda zitifujwe n'ingwara ngo zifatira mu bihimba vyirondoka kubera gutinya kwararazwa. Abakobwa bo mu makaritiye ya mu gisagara ca Muyinga barazi cane kandi ko baramaze kumva uburyo bwo kugabanya imvyaro planning familiyo ku bice birenga 60% kandi mu kwezi kumwe abakobwa batiga hamwe ndetse n'abakenyezi bakiri bato 26 baritura ivuriro Polyclinique Excellence ryo mu gisagara ca Muyinga nkuko twabiyagiwe na Elvis Munezero umukuru akurikirana kuvura abagwayi nursing akaba kandi akora no mu gisata cirondoka rijanye n'amagara meza haciye imyaka 3. Uwo muganga avuga ko abakobwa b'abanyeshuri batinya cane kumenyekana kuko batinya ko byo baviramwo kwararazwa mu okibano bagaca rero bareka kuja kwitura abaganga no kuja ku buryo bwo gukinga gusama imbanyi batipfuza canke ingwara zifatira mu bihimba vyirondoka. Aho n'amezi 3 arahera ata munyeshuri w'umukobwa asabye kuja kuri ubwo buryo. Elvis Munezero avuga ko uwariwe wese yituye ico gisata yarakwiye yakirwa neza kandi akayagishwa agatunganirizwa ku buntu kandi mwibanga ntangere. Akaba rero atangazwa nuko abo bakobwa abanyeshuri batinya kwikingira ariko bagaca basama imbanyi batipfuza. Mu kiringo c'ukwezi kumwe abakobwa 6 cane bakora mu bunywero n'amahoteli nibo bonyene basabye kuja ku buryo bwo kukinga gusama hamwe ndetse no gukinga ingwara zifatira mu bihimba vyirondoka. Uwo muganga arahumuriza umuntu wese ashaka kuja ku buryo bwo kugabanya imvyaro ariko atinya kwararazwa. Mu vyerekeye irondoka rijanye n'amagara meza, umuganga asabwa kugira ibanga ry'akazi ku bice 100% kandi ngo bakakira neza ababituye kugira ngo bagire icizere kandi batekane. Reka rero mbe magarikiye amakuru n'ibiganiro nabashikirizaga kuri iyi saha. Turaza gusubira amakuru araza kuba agezweko. Reka gusa ndabibutse mu vyonde sabone ndetse na partage kugira muze muraba bambere ko nakuru n'ibiganiro tubashikiriza 5 kuri 5.